Einstein'ı herkes tanır. Ama onun hayatında sessizce var olan ve tarihin unuttuğu bir kadın vardı. Mileva Maric, Einstein'ın ilk eşi. Aynı zamanda ona göre çalışmalarının entelektüel ortağı. Ama bugün onun adı bilim kitaplarında geçmiyor. Neden mi? Çünkü bir kadın olduğu için tarihten silindi. Bu belgeselde Mileva Maric'in gerçek hikayesini anlatacağız. Sadece bir eş değil, bir bilim insanıydı. Belki de Einstein'ın dehasının gölgesindeki asıl ışık. Onun yükselişi, yalnızlığı, çabaları ve sonunda yaşadığı görünmezlik. İşte tarihin susturduğu bir dahinin portresi. Videoya geçmeden önce, eğer bu tarz içerikleri seviyorsan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Şimdi başlayalım. Mileva 1875 yılında Sırbistan'ın küçük bir kasabası olan Titel'de doğdu. Babası bir askerdi ve eğitime önem veriyordu. Mileva çok erken yaşta okumayı, yazmayı ve sayı saymayı öğrendi. Öğretmenleri onun alışılmışın dışında bir zekaya sahip olduğunu hemen fark etti. Disiplinli, içe dönük ama son derece meraklı bir öğrenciydi. Matematikteki yeteneği ailesini onu daha iyi okullara göndermeye teşvik etti. Önce Novi Sad'da, ardından Sırbistan'ın en iyi liselerinden birinde eğitim aldı. Daha sonra eğitimine İsviçre'de devam etti. Bu karar onun hayatını değiştirecekti. Zürih'te kadınların bilim eğitimi alması hala çok yeni bir fikirdi. Ancak Mileva, Zürih Politeknik Enstitüsü'ne girerek tarihe geçti. 19. yüzyılın sonunda mühendislik ve fizik gibi alanlarda bir kadının varlığı neredeyse devrim niteliğindeydi. Mileva bunu başarmıştı. Fakat bu başarı onun hayatını kolaylaştırmadı. Zürih Politeknik'teki sınıf arkadaşlarından biri genç ve parlak fikirlerle dolu bir adamdı. Albert Einstein. Einstein, Mileva'yı hem zekasıyla hem de farklılığıyla fark etti. Diğer erkek öğrenciler onunla pek konuşmazken Einstein onunla saatlerce ders notları üzerine tartışıyordu. Aralarında kısa sürede entelektüel bir bağ oluştu. Birbirlerini tamamlıyorlardı. Einstein yaratıcı fikirler ortaya atıyor, Mileva ise bu fikirleri matematiksel olarak temellendiriyordu. Zamanla bu işbirliği romantik bir ilişkiye dönüştü. Beraber müzik yapıyor, kitaplar okuyorlardı. Ancak ilişkilerindeki temel güç ortak akıl yürütme yetenekleriydi. Einstein ailesine yazdığı mektuplarda Mileva için benim bilimsel çalışma arkadaşım diyordu. Ancak bu dönemde Mileva'nın akademik kariyeri kesintiye uğramaya başladı. Hastalandı, bazı derslerde başarısız oldu ve diploma alamadı. Bazı kaynaklar bu başarısızlıkların Einstein'la olan ilişkisi nedeniyle yaşadığı duygusal baskılarla ilişkili olduğunu söyler. Einstein 1901'de İsviçre Patent Ofisi'nde çalışmaya başladı. Mileva ile birlikte aynı evde yaşıyor, geceleri bilimsel fikirleri tartışmaya devam ediyorlardı. Ortak çalışmaları resmi olarak belgelenmemiş olsa da o dönem yazılmış birçok mektup Mileva'nın katkılarını açıkça ortaya koyuyor. Einstein'ın 1905'te yayımladığı Mucize Yıl makaleleri, Brown hareketi, fotoelektrik etki, özel görelilik ve kütle enerji denkliği bilim tarihinde devrim yarattı. Fakat bu makalelerde Mileva'nın adı geçmedi. Bazı araştırmacılar Mileva'nın özellikle matematiksel formülasyonlarda büyük katkısı olduğunu savunur. İsviçreli fizik tarihçisi Desanka Trbuhović-Gyurić'in 1960'larda yazdığı kitapta Einstein'ın ilk makalelerinin arkasındaki aklın Mileva olabileceği öne sürülür. Ancak bu görüş bilim camiasında çok fazla destek görmedi. Tartışmalı belgelerden biri Einstein'ın Mileva'ya yazdığı bir mektuptur. Bizim teorimiz ifadesini kullanır. Bu satır sadece romantik bir destekten mi söz ediyor yoksa gerçek bir ortaklıktan mı? Belirsiz. 1903 yılında evlendiler. İlk çocukları Lizel 1902'de Sırbistan'da dünyaya geldi. Lizel'in kaderi bilinmiyor. Ya öldü ya da evlatlık verildi. Bu olay Mileva'yı derinden sarstı. Daha sonra Hans Albert ve Eduard dünyaya geldi. Mileva bilim dünyasından uzaklaşmak zorunda kaldı. Annelik görevleri, ev işleri ve Albert'in yoğun akademik çalışmaları arasında sıkışıp kaldı. Einstein ise Berlin'de
ün kazanmaya başlamıştı. Artık dünyanın dört bir yanından davetler alıyor, teorileri tartışılıyor, üniversitelerde dersler veriyordu. Mileva ise Zürih'te iki çocukla yalnız kalmıştı. Einstein'ın davranışları zamanla değişti. Onu küçümsemeye başladı, tartışmalardan uzak durdu. 1914'te Berlin'e taşındıklarında Einstein Mileva'ya bir evlilik kuralları listesi sundu. Bu listeye göre Mileva, Einstein'la sadece onun izin verdiği zaman konuşabilecek, sosyal hayatına karışmayacak, hiçbir konuda tartışmayacaktı. Mileva bu şartları kabul etmedi. Zürih'e döndü. 1919'da boşandılar. Boşanma protokolü ilginç bir madde içeriyordu. Eğer Einstein Nobel ödülü kazanırsa parasını Mileva'ya verecekti. 1921'de ödül geldi. Einstein sözünü tuttu. Kimi tarihçilere göre bu bir sus payıydı. Mileva'nın bilimsel katkılarını kamusal alanda dile getirmemesi karşılığında maddi güvence verildi. Kimi araştırmacılara göre ise Einstein suçluluk duyduğu için bunu yaptı. Hangisi doğru? Bu da tarihin bilinmeyenlerinden biri olarak kaldı. Mileva bu parayla Zürih'te bir apartman satın aldı. Ancak maddi durumu hiçbir zaman rahat olmadı. Özellikle ikinci oğlu Eduard'ın ağır zihinsel hastalığı onun tüm enerjisini tüketti. Bugün Mileva'nın bilimsel katkılarını gösteren çok az belge var. Ortak notlar, mektuplar ya da çalışmalardan büyük kısmı ya kayboldu ya da yok sayıldı. Einstein'ın erken dönem makalelerinde geçen bazı formülasyonların Mileva'nın akademik tarzıyla benzerlik taşıdığı öne sürülür. Ancak elimizdeki kanıtlar yorumlamaya açıktır. Kadınların bilim tarihinde görünmez hale getirilmesi yalnızca Mileva'nın değil birçok kadının yaşadığı bir durumdur. Rosalind Franklin, Lise Meitner, Emmy Noether gibi kadınlar da benzer biçimde tarihin gölgesinde bırakılmıştır. Mileva bu görünmez kadınlardan biriydi. Mileva hayatının son 20 yılını sessizlik içinde geçirdi. Oğlu Eduard'la ilgilendi. Mütevazı bir apartmanda yaşadı. Kendi bilimsel birikimini aktaramadı. Hiçbir üniversitede ders veremedi. 1948 yılında 73 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Mezarı Zürih'te küçük bir mezarlıkta isimsiz neredeyse unutulmuş bir taşın altında bulunur. Bugün Mileva'nın adı bazı üniversite salonlarına, kadın bilimci ödüllerine ve küçük anma programlarına verilmiş durumda. Ancak bu yeterli mi? Mileva Maric sadece Einstein'ın karısı değildi. O, tarihin görmezden geldiği bir bilim kadınıydı. Belki de fizik tarihinin sessiz ortağıydı. Onu hatırlamak geçmişe bir adalet borcudur. Mileva'nın adını anmak yalnızca geçmişi değil, gelecekte kadın bilimcilerin de daha görünür olması için bir çağrıdır. Bu videoyu izleyen herkes onun sessiz katkılarına tanık oldu ve belki de artık daha fazla kişi onun ismini unutmayacak.